Petadaba maru. Taba taba se ka rutwa ka dihlopha mamina re rutwa ka wena. Taba di bala je mo gana le tono. Thapele ai pula le ai para. Ke le serinyana je khwala ke tsamaisa dita. Taba sa ka di mata ka mapa. Utlwa sa ka di mata ka meletse ke pheta sa ka e seng tsa batho. Motshwantsa ka ke tsile a so ke tonno bue o le shano ha buinete. Aka tloella o thetsa batho nna ke tloa ha e so ke di entse. Ke tsile ha e so ka mabu ke di entse ke shapile ke kgathetse le tsoa ba tshwanang le yena e wa ntseng a bua. Ka tloa ke sia go di ka ba ba mohale. Ke tloa ha e so ke ntse ke mata ke sia go di ka ba ba mohale mohale wa go afatsa kobeng. Mojedi wa mme Matsap tshware ya sele kwa so yana ya mohlaba ka le go mompe mo a motsamaisan tshimo ya mmampoko a sa tsebe le yana o tla jwa le fule setso. Bulete ya sethunya e motabo tse le hata boko ba hae ba bua dikgo kokonyana tsa thabela bobete madi a hae a mata dipoko go lefatshe la thabela motshwatsi le ana kena le ntse le tshwata dikokonyana tsa thabela bobete tse ntsho tse bitswang hygiene. Utlwa ha di moja ebile di phokola pina nne di bina mma motsopo ula top. Ke tloa haeso ngwana mmampa ka tloa haeso ke ntse ke matha go wetsa nnete kwete mahlane. Ga sale go nkutlwa wa taba phešala o ka mananya o ka pelesa o ka nta e nyolosa mokwakwapo ntate ntwata bonyanyetsi ke tloa haeso ke ntse ke matha belo le fetalla mofuntshwege ke fitla ke tsela dikgetsa e tletse thoteng ya meša ka feta bogalo tsa thoteng ya matodi thoteng ya masamane thaka di ntse ngata mokgwabo ke fitla ke tselano ke mmatla bakolobe ga ke tshwane sa lweng ke a hetsa kgogo mmona a ntate kgathang. Mogao mo ke hetsang ke bona mogwegwe wa dintjalo wa dipega le batho ba ge ba mpuisa ke hana o ema mošanyana wa mpitsa wa ntate kgathang ye monnyane ngwana mmatitsa mošanyana wa ka ga dikgwa. Magudwane,